Mae llofruddiaeth George Floyd wedi dychryn ysgwyd y byd, gwelsom protestiau mawr, deisebau a galw am newid ar hyd y byd. Y gwirionedd trist yw, nid yw hiliaeth yn rhywbeth newydd o gwbl. Mae hiliaeth wedi'n blannu'n dwfn yn ein cymdeithas hyd heddiw. Hyd yn oed os ydym dewis i gweld hynny neu beidio. Beth yw hiliaeth felly? Hiliaeth yw pan rydych yn trin rhywun yn wahanol neu'n anheg oherwydd nhw'n dod oherwydd liwau croen neu bod o wlad neu diwylliant arall. 4 peth pwysig sy'n rhaid i ni gofio. 1. Mae yn erbyn y gyfraith i drin unrhyw un yn wahanol oherwydd ei hil neu liwau groen. 2. Mae'r hiliaeth yn anghywir ar bob achlysur, hyd yn oed os mae trial cyfiawnhau taw banter yw eich sylwadau. 3. Mae gwneud sylwadau hiliol angheuol, crefydd neu ddiwylliant yn cael ei ystyried yn dosbarth gasineb hate crime gan y heddlu. 4. Mae'n bwysig cofio nid oes angen i unrhyw wynebu hiliaeth ar ben ei hun mae ffyrdd i cael help. Efallai bod rhai ohonych chi'n meddwl mae'n rhywbeth sy'n perthyn i America yn unig yw hiliaeth hefo pobl ddi a heddlu, ond nid yw hynny'n wir. Mae'n digwydd hyd heddiw yn Brydain ac yng Nghymru. Yn ddiweddar iawn, roedd teulu o Gymbanol o ddyfryn Nantlle yng Ngogledd Cymru wedi profi hiliaeth wrth i swastika cael ei beintio ar ddrws ei garej. Yr unig rheswm cafodd y teulu ei targedu oedd oherwydd lliwau croen. Cafodd y dyn oedd yn gyfrifol am yr hiliaeth ei arestio. Achos ddiweddarach, oedd yng nghlwb rygbi Pontarddulais, De Cymru, wrth i aelod o'r tîm wneud hwyl a joc o myddiau Black Lives Matter ar platfform WhatsApp. Efallai bod chi'n gwybod yn barod am hanes y Cardiff 5. Cafodd 5 blynedd di o Nghaerdydd eu cyhuddio yn anghywir am lofruddio dynes o'r enw Lynette White yn 1988. Bod yr heddlu wedi rhyddhau braslun o ddyn gwyn oedd wedi cael ei weld yn yr ardal wedi ei orchuddio mewn gwaed yn noson bu Lynette White farw, ni lwyddodd yr heddlu i ddal y dyn ac felly cafodd Tony, Youssef, Stephen, John a Ronnie ei arestio. Yn 1990, cafodd 3 o dynion ei gwneud yn eog a'i hanfon i'r carchar am fywyd. Yn 1992, cafodd y dynion hyn ei ryddhau gan nad oedd dim tystiolaeth o gwbl oedd yn cysylltu i llofruddiaeth. Yn 2002, arestio Jeffrey Gafw, dyn gwyn ar ôl iddo gyfaddodd mai edd oedd wedi lladd Lynette. Roedd hi'n amlwg felly fod y dynion eraill wedi cael eu targedu oherwydd lliwau croen. Mae hiliaeth yn amlwg wedi bodoli yng Nghymru ers canrifoedd, ond yn anffodus mae dal i fodoli hyd heddiw. Mae'r digwyddiadau diweddar wedi sbardun i'r mudiad Black Lives Matter i ffrwydro i roi diwedd ar anghyfartaledd hiliol. Beth allan ni wneud i helpu? Does dim rhaid i chi fod yn arbennig ar hiliaeth mwyn trafod y peth. Beth sy'n bwysig ydy yn bod ni'n colli ein lleisiau a gwneud rhywbeth am y peth. Mae aros yn dawel ac anwybyddu'r broblem yn gweithag i hiliaeth. A dysgu eich ymlaen. Eu cofio fod ych chi'n wneud yr ymchwil. Does dim asgus i beidio. Mae gwrandau'r pobl di yn ffordd da o cefnogi ni. Defnyddio ein braint i gwneud gwahaniaeth. Nid yw'n ddigon dda i dweud nad ydych chi'n gweld lliw a dydych chi ddim yn hilio, bod yn garedig at ein gilydd.